Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu baganza imitima yanyu. Reka mbabwire ijambo rivuga ngo byose abikora neza. Iri jambo ryagumye ryaguka ku buzima bwanjye, rivuga ngo byose abikora neza. Reka nkwifurize ngo uyu munsi abigukorere neza. Haleluya! Hari ibyo yakubwiye, abigukorere neza. Hari ibyo yagusezeraniye, abigukorere neza. Umwami wacu byose ngo abikora neza. Dusome mu gitabo, mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igice cy'indwi, umurongo wa 31, haravuga ngo: "Yongera kuva mu ntara yo muri Tiro, i Tiro, araza aca i Sidoni, ashika ku kiyaga cy'i Galilaya, aciye hagati y'intara y'i Dekapoli. Bamuzanira igipfamatwi kidatobora neza, baramwinginga ngo akirambike ko ibiganza. Agikura mu ishengero, arakihererana." Hari abantu Yesu yakura mu ishengero kugira ngo akore igitangaza. "Agishyira intoki mu matwi, akira amate, agikora ku rurimi, ararangamiza, araba mu ijoro, yitsa umutima, arakibarira ati: 'Efata,' risobanurwa ngo zibuka. Amatwi yiwe arazibuka, inkingi z'ururimi rwiwe zirabohoka, avuga neza. Arabihanikiriza ngo ntiyagire umuntu babibarira, ariko abihanikirije barushiriza gukwiza inkuru yiwe rwose. Baratangara cyane, baravugana bati: 'Akoze byose neza, azibura n'ibipfamatwi kandi avugisha ibiragi.' Baratangara, baravuga ngo byose abikora neza." Haleluya! Uyu ni umuntu yari afite ikibazo gikomeye, yari afite ikibazo cy'ubumuga bwo kutumva, bwo kutavuga, yari amerewe nabi. Haleluya! Ahura n'umwami Yesu, ngo Yesu amukura mu ishengero, amujyana hirya. Haleluya! Akora mu matwi, akora no ku rurimi, ngo atangira kuvuga. Haleluya! Oh, haleluya! Ngo baravuga, batangiye kuvuga, ngo Yesu arabwira ngo: "Ndabasabye ntimubivuge." Hari ibintu Yesu yavuga ngo ntimubivuge, ariko ubwabyo byarivuga, byarivugira. Baravuga ngo, haleluya, bonyine baravuga ijambo, baravuga ngo byose abikora neza. Reka ndagusengere, reka ndakwifurize ngo Yesu abigukorere neza. Uyu muntu yari afite ikibazo gikomeye. Nawe urashobora kuba ufite ikibazo gikomeye, wowe uri kuranyumviriza. Urashobora kuba ufite ikibazo cyo kurwara, urashobora kuba ufite ikibazo cyo kuburanirwa, urashobora kuba ufite ikibazo kanaka. Reka ndagusengere muri ino jambo rivuga ngo byose abigukorere neza. Byose abikora neza, bavandimwe, abikora neza, byose abikora neza. Yasanze umuntu amaze imyaka 38 ahantu, aramubwira ngo: "Ushaka gukira?" Aramubwira ngo: "Mwami, nabuze umuntu anyunikira mu mazi." Kubera abikora neza, aramubwira ngo: "Ikorere ikirago cyawe ugende." "Mwami, ndikorera ikirago cyanjye, ndaciye mu mazi." Oh, ubikora neza ari ngaha, byose abikora neza. "Ikorere ikirago cyawe ugende." Ngo ahura n'abafarisayo, batangira kumubwira ngo: "Kubera ko ikora ikirago ku isabato?" "Nari maze imyaka 38 ndi hariya." Oh, nahuye n'umwami Yesu. Glory, haleluya! Byose abikora neza. Urafite ikibazo kimaranye imyaka 5, imyaka 10, reka nkubwire ngo byose abigukorera neza, byose abigukorera neza. Ntiwihebure, ntucike intege, ntiwidoge, byose abikora neza. Umva hano igitabo cy'Itanguriro, igice cya 21, umurongo wa 3, aravuga ngo: "Umwana Aburahamu yabyaye amwita Isake, uwo yabyaranye na Sara." Umurongo wa 6, Sara aravuga ati: "Imana irantwengeje, kandi abazovyumva bose bazotwenga nkanje." Oh, Yesu akuremera ibitwenge. Yesu, Sara mu myaka 90, Aburahamu mu myaka 100. Oh, bateramira isezerano ryabo. Igitondo kimwe arasama, igitondo kimwe arabyara, aravuga ngo: "Imana irantwengeje." Reka ngusengere ngo Imana igutwenze. Aravuga ngo: "Imana irantwengeje, kandi n'abazovyumva bose bazotwenga nkanje, bazovuga ngo umukecuru w'imyaka 90 yasubiye kandi umubiri wiwe." Ariko bavandimwe, dufite Imana ikomeye, dufite Imana ikomeye, dufite Imana ikomeye. Yesu abigukorere neza nawe, Yesu abigukorere neza. Mu Baroma haravuga ngo ntizizure ibyapfuye, kandi izayita ibitariho nk'ibiriho. Aburahamu ngo yarizeye, yiringira yuko Imana itazikubesha. Haleluya! Yesu abigukorere neza. Yesu nawe abigukorere neza. Haleluya. Igitabo cy'Itangiriro 30 umurongo wa 22 haravuga ngo: "Imana yibuka Rakeri." Haleluya. Oh, uzi ubikora neza nawe akwibuke. Imana yibuka Rakeri. Rakeri yari umugore wa Isaka. Avandimwe, umugore yari afite uwo bavukana nawe. Bumva bari abagore babiri. Umwe arabyara, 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 arabyara. Igitondo kimwe Imana iramwibuka nawe. Haleluya. Imana yibuka Rakeri. Imana yibuka Rakeri, iramwumvira, izibuwe inda yiwe, asama inda, abyara umuhungu, ati: "Imana iranteturuye." Haleluya. Amwita Yosefu, ati: "Imana utuhoraho ampereye undi muhungu." Haleluya. Oh, Imana irantwengeje. Hari indi Bibiliya ivuga ngo Imana ikuyeho ibitutsi, igitutsi. Imana ikuyeho igitutsi. Hari igihe Imana igukuyeho igitutsi. Haleluya. Rakeri aravuga ngo: "Imana iranteturuye." Amwita Yosefu. Imana iguteturure, Imana iguteturure. Ndagusengeye ngo urya uze ubikora neza, urya uze ubikora neza, aguteturure nawe azateturura. Hari indirimbo zo turirimba muri teturure, ndabizi, kandi uri umugira neza. Umwami Yesu aguteturure. Hari igihe aza gukura mu gitutsi. Muri Bibiliya iyi verse iravuga ngo: "Imana ikuye mu gitutsi." Hari igihe dutukwa, hari igihe twuzura ibitutsi, hari igihe Yesu abigukorere neza, agukure muri icyo gitutsi. Oh glory, haleluya. Imana iranteturuye. Haleluya. Imana iziteturura, abavandimwe. Imana yacu iziteturura, Imana yacu iziteturura. Yesu azabikora neza. Ndagusengeye ngo uyu munsi Yesu abigukorere neza, aguteturure kuko yateturuye Sara, aguteturure kuko yateturuye Rakeli, agukize. Haleluya, kuko yakijije uyu muntu yari arwaye. Uyu Yesu yaje yihereranye. Dusome mu gitabo cya Luka, ndangirize mu gitabo cya Luka igice cya 13, umurongo wa 11. Hari umugore yinjiyemo n'impwemu itera ubumuga, yari amaze imyaka 18 ahetamye, adashobora kunamuka na gatoya. Yesu amubonye aramuhamagara, aramubwira ati: "Nyina wanje, urabohowe ubwo bumuga bwawe." Yesu amubonye aramwitegereza, aramubwira ngo: "Urabohowe ubwo bumuga bwawe." Oh haleluya. Hari ikibazo ufitanye. Uyu yari amaze imyaka 18 aho agondamye, ahetamye, atabasha kunamuka. Igitondo kimwe ahura n'Umwami Yesu. Yesu aracyakora. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Abaheburayo: "Uko yari ari ejo ni uyu munsi ni kwe, kandi rikuriza iteka ryose." Amurambika ibiganza, uwo mwanya aragororoka, ahimbaza Imana. Ndagusengeye ngo Yesu abigukorere neza nawe. Haleluya. Uyu munsi Imana ikuremera igitangaza. Haleluya. Oh haleluya. Bavandimwe, yari amaze imyaka 18 agondamye, atabasha kunamuka. Igitondo kimwe ahura na Yesu. Oh haleluya. Uyu muntu rero yari ari mu materaniro, yari ari ku isabato, yari yagiye mu isabato, ariko yunamye amerewe nabi. Yesu amubonye aramubwira ngo: "Nyina wanje, urabohowe." Yesu abohore ubuzima bwawe. Yesu agukorera igitangaza, kuko byose abikora neza. Yesu byose abikora neza. Umwizere, byose abikora neza. Reka ngusengere. Data, mu izina rya Kirisito Yesu umukunzi wacu, turagushimiye kuko byose uzi ubikora neza, uzi ubikora neza mu gihe cyo, mu mwanya wo. Ndasengeye umuvandimwe ngo ubimukorere neza, ubimukorere neza, ubimukorere neza, ubimukorere neza, ubimukorere neza. Byose abikora neza, byose abikora neza. Ubimukorere neza, Mwami, ubimukorere neza. Haleluya. Urakoze cyane. Amahoro y'Imana aratukomewe n'abantu bose. Umuntu wese arwaye umukize, urushe umuruhure. Mwami, umaze igihe nta mwana umukorere igitangaza. Wayikoreye Sara, wayikoreye Rakeri. Rakeri yaravuze ngo: "Mwami Yesu ankuye igitutsi, aranteturiye mu bantu." Umuteturure, Mana, umuremere ishimwe. Urakoze. Icubura kibi cawe mu izina rya Yesu Kirisito umwami wacu, amen. Mugire umunsi mwiza w'amahirwe.